Amser maith yn ôl, mewn tref o'r enw Bethlehem, roedd llygoden yn byw. Roedd e'n arwr, yn dipyn o gawsgarwr, ac yn ddatryswr dirgelion dyrys. O, ble daw'r holl dwrw? Cwynodd llygoden. Yna gwelodd ei gymdogion newydd swnllyd. Roedd ffyn gan rai ac roedden nhw'n eitha blewog. Roedd anrhegion gan eraill oedd yn edrych yn eitha clyfar. Ac roedd yna fam a thad a babi bach swnllyd. Aw! Nes i ddim cytuno i'r fath gymydog swnllyd o gwbl. I-o! Randros! Gwychiodd llygoden. Mae'n flin gen i godi braw arna tir un lygoden fawr fach. Asyn ydw i. Nid llygoden fawr ydw i. Wy'n arwr, yn gawsgarwr, yn ddatryswr dirgelion dyrys. O, mae'n flin gen i. Meddai Asyn. Wel, Asyn, mae dirgelwch dyrys i'w ddatrys. Pwy yw ein cymdogion newydd? A phwy yw'r un swnllyd mae pawb yn syllu arno? Dywedodd Asyn wrth llygoden am ei anturiaethau gyda Mair a Joseph, y teithio, y clipio, y clopio'r holl ffordd o Nazareth i Bethlehem. Ar y ffordd roedden nhw'n sôn y byddai Manuel yn cael ei eni. Manuel? Dyna enw anarferol ar fabi, meddyliodd llygoden. Dwedodd Asyn fod y tŷ fyny'r grisiau'n llawn, ac mae dyna pam y ganed y babi ar y llawr gwaelod, a'i osod yn y cafn bwydo. A dyna pryd y daeth y rai ar ffyn a rai ag anrhegion i ymweld. Ond pam? Ydyn nhw'n credu bod y babi'n un arbennig? O'n i ddim, Medd Asyn. ond bydd Dafod yn gwybod. Mae Defaid yn gwybod pob dim sydd i'w wybod am y rai gyda ffyn y bugeiliaid. Gyda chlip a chlop fe ddringon nhw i ben bryn a chwrdd â diadell defaid yn mwynhau blas y blewyn glas mewn cae. Pa hwyl, Dafod? Beth allai di ddweud wrthon ni am y bugeiliaid? Wel, i bob bwrpas, mi ddechreuon y cyfan y noson o'r blaen. Meddai Dafad. Disgleiriodd angel yn yr awyr ac aeth y rai gyda ffyn y ryfedd i gyd yn grenedig. Dywedodd yr angel wrthon ni, does dim angen bod yn grenedig. Neidiwch yn llawen achos fe anwyd babi fydd yn achub bobl ddew. Diddorol. Daeth criw enfawr o angylion i'r awyr ac aeth y bugeiliaid i chwilio am y babi. Ond beth am y rai ag anrhegion, Dafod? O'n i ddim. Ond bydd Camel yn gwybod. Os ydawn ni nawr, fe ddown ni o hyd i ni. Hei ho, Camel! Wy'n credu i'r gwir doeth gwrdd â fy ngymydog newydd swnllyd i. Wyt ti'n gwybod pam? Wel, fe ddylynon ni seren am hydoedd i gwrdd ar un sy'n fabi. Arhosodd y seren tu allan i'r tŷ a roddodd y tri gŵr doeth. Caws? Holodd llygoden. Paid â bod yn ffôl. A'r thys a myr anrhegion ar gyfer brenin. Aha! Mae'n rhaid bod y babi yma'n frenin. Ond sylwais i ddim ar goron ar ei ben. Wel, dywedodd y gwir doeth y byddai rhywun go arbennig o Bethlehem yn dod i ofalu am bobl ddiw. Yn ôl yn hyll llygoden, magodd Mair a Joseph y cymydog bach oedd yn llai swnllyd erbyn hyn. Mae Camel yn dweud mae brenin yw'r babi. Mae Dafod yn dweud mae achubwr yw'r babi. Ac mae Asyn yn dweud mae Manuel yw'r babi. Aros! Medd Asyn. Ar y daeth nid Manuel ddywedodd Mair a Joseph, fe ddywedon nhw Emmanuel. Mae hynny'n golygu Duw gyda ni. Byddai ei mab oedd ar fi'n gael ei eni rywsut yn ddiw hefyd. Waw! Mi wyt ti'n rhywbeth go arbennig. Rwyt ti'n achubwr, brenin ac Emmanuel. Duw gyda ni. Nawr, pe bawn ni ond yn medru datrys dirgelwch dy enw di? Edrych, Joseph. Mae gan yn Iesu bach ni ymwelydd arall, Meir Mair. Iesu! Wi mor falch i fi gwrdd â thi. Does gen i ddim anreg teilwng i frenin, ond yr hyn sydd gen i fe hoffwn ei roi i ti. Y clod, y mawl, y caws a'r bri. Rwyt ti'n llygoden hynod garedig. Medd Asyn. Heddiw, dim ond llygoden gyffredin ydw i ar anodd ei di gyda Iesu. Yr un mwyaf a fi erioed.
Yr achubwr, y brenin ac Emmanuel. Dyw gyda ni.